hoi takum ko hanu phayu jo to hugra jagra ani channel lo nai to nai rono bari khe khaksamo ya phayo khapne hambai khaksamo ya phayo tini ke boni topic ke ani new channel no jo to nrong ni hamyo mo nan khasum bai nang hamyo mo bai ke subscribe khegradi ani new channel no angke nang ni support nang ni nang khrumo se nang tomu ba aro ni sinyo no video activity phainai ingka bo channel ni id rokhe aina bo screen no nai nai ingka bo screen no nai nai ya bo screen no nai di ingke na aro ai description link yo phono huinai ingke nang ni support nang ni nang khrumo se nang tomu ba ari mi bar ki khaksamo ya phoyo bo channel dio nang nai to nai ron sakawo bar ki khaksamo ang berke ai ning khaw excited mo nge ma to mai khe nang ni support nang ni nang khrumo se nang mo ba ingke bo channel dio no activity khe nang nge ai ning khaw wan su to mi ingke abo ai ni channel sam abo 2.43 din sa abo subscriber phone ang blog video ro active khinai bo channel dia phone active khinai hinge ang nang ni support sin nang ke boro ni sinyo blog phone nei khesina ke short film phone khesina je mai mo sak le album video phone khemai nai inke je tau ke album video ang kheni mokhe tau ke sisa budget ro ni sa problem to mobile inke tau sisa ai family phone sa problem nong to ang kai ni sau son ni phone problem nong to armi tau ke video khe nei ba sisa khok sei tong khomi armi nang ni support se nang mo ba inke nang ni hamyo mo nang ni nang khru mo nang ni support se nang o armi bar khe khak sang ha bis kang ni video le ang maja mate binai ke ta o sapai mono short film inke kobro fiscal phone no ang khemekhe no khemeya khemai mong khe ang kobro fiscal phone khenai inke official music video phone no khenai inke aboni sinyo blog video phone no trek channel dia ra activity khe to nai ke ta boro phone activity khenai ro khen short film ro khenai armi nang ni support nang ni nang khrumung se nangmuba arimi bari ke khaksango inke angle sarongya arphonok mahnai nang ni nang khrumung se nango inke bo subscriber je phono 1k subscriber karya nai mo ye nang no ang palma sing piu angke 1k subscriber thok pia angke nang ni hamyo mo nang ni share nang ni share khemo nang ni nang khrumo nang ni subscriber khemo khesa 1k post sisa live thamayo nang ni nang khrumo se naw ingke ani nang khrumo sing thok pia ani content ka position na pio ingke content ka ti binai biskang wa ang active khenai biskang sing thok pia taw chino active khenai mane active bolte te 1 day 2 day 3 day ro ang sisa slap mongke ang ani blog video phone phai tong ingke nang ni support se naw ingke bar ke khaksango ani hugra jagra ta khum ko hano phayen jo to ngai tong nai ni sakho bar ke khaksang ingke ta wa ang blog video te binai 3 day 4 day ke te pa sui din ro khe ang slap mong khe ang activity khenai ka ma khe no content ka ham khe na te binai he ang jo to no palma sing view abor ni siana ni support na ni subscribe na wong skang break he nang khru phi abodi khe na nang khru ebo channel dia phono nang ni nang khru mo sen nang mo ba ingke ai ni channel dia bon new channel no ang screen no hinai ani abo screen no nai di ke description phone ang hinai link ke nang ni nang khrumo se nang ke nang ne whatsapp ba ai ni friend no pa ang hi ha ke abo share khemo nang khenchu ke ba khedi nang hamyo mo tong singkhe khedi ko kre khaksang joto no bar khe khaksang ai ni channel di nang support khe tum di subscribe tre share khe tum di khaksa joto no khulumbai